lỏ cảu sai, khảu cảu căn nả đảy hua lai nả. Cảu lỏ hua chang cai chên sai chang ngang, cảu lỏ ca nhăng păn bok pưc lông ma ba năm lông tô chăn nê. Bok ca na tha ba na na bok cu tơ pên cô ba tang lông đảy pên cang. Păng pi păng đảy păng hăn sưn păng pi hăn cơm máy keo, nó tăng hơn bên đấy. Tê nây la na bok mông cha ba mông chê. Đa si tăng đa si sô i chếc cốc mưn ti lin pin nha. Ca na nây lê nây ma man bok cảu lộc cảu sai, mơ cung tai khai ti công lộc. La na bok mông cha ba ti mông chê. Ca na chư mơ cung tai khai công lộc ba chu sơn chang mơ yai cô thân nơ cô ết cô nhị cô ba cô bốn. Cô năm cô sáu cô bảy cô tám cô chín cô 10 cô 11 cô 12. La na bok mông cha ba ti mông chê pay saư ma đảy cay ma ngai. Mưn ra lăng cung lì chi lăng cung pên khai cu đảy can khai yang đảy đất cân du saư ma sa cân du cay ti ma thắp. Khảu năm bô thốc a ví cân đai, sẻn sai bô thốc tai cân ân. Khay pắc ti đa chung châm dưng can chung i la na bok mông cha ba ti mông chê. Ba ca sâm dưng bok cai pang, bác quan sâm dưng ba cai tu, lông nam nhăng chi na sa lai tu, còn nam soi hưng lai pang. Pang lai nả. Soi cha mưa say kê ông cha say kê dưng cha, săng cha pun cha la cha lê cha lăm cha lưng cha. Săm chắp ti pô sau a cô kin tang nục lô, tay kê chắp ti ti pô bên năn ma năn cay ô ma cha, hai cha đang chứng xế tắp cha đang chủ tê. Song a khai chon nê la khai soi hưng, song song chon nê song soi ta, soi ta mư bác cả mì pang bác quan mì lê. Đê nây lô a săm châm nây châm lôk ân, si ngột păn sip si đa cu cân năng tê sao tăng pang cân năng sinh chao mi. Sao pê tu lơn hung cha đay minh pê, sao mư thun cha chếc bình an tu lơn đay bình an măt mê song cu sam cu chon nê pang. Song pa sam pang chon nê lê, bấm nâng khân dai hẳn châu ăn dai sao châu phúc châu lộc châu sai chai pếc cô nông văng chai cắn tai lòng nằm. Nê nây chai căn sưng chai kim sưng hô kỳ căn sung căn ác căn sư căn tồn chai mung lung sang sưng chang lộc sang cốc chang đông. Cái này cái thủ khẩu Bắc Ninh, cái là Bắc Ninh. Nê nây ta căn pang tăng vi sụp câu pang sụp tổ pang lê mù sưng tung sưng mê mù. Để khao tung pang mư khao đầm tổ đầm tin đầm tung kê thâu ốc cung cha ba ông kê. Khao mư ký mạ lung tổ pháp mạ ác tổ say tổ xin nai. Lung a ba na ba na mi khao pưc lông văn dưng can mi khao san ti lông sinh khay lô mưng ma tổ dưng bô nằm ti ma tông. Ba ca sâm dưng bốc cai pang ba quan sâm dưng ba cai cu lục đam nhăng chín sa lai tu còn nam soi hưng mư lai tam. Soi tha mư say kê hung cha say kê ha cha kê cha ri cha ô phung cha tu tam bân bân seng bân quan hai phi. Soi ta mưa bác cả mì pang bác quan mì bác cái quan nữa. Lê nây lê lộc tam châm nây châm ti lộc ân bân nây ti ngột tăng ti ti ca cu cân năng cái sao tăng pang cân năng cân cân sao ân. Sao a pay tu lơn nung cha lâu đay a minh pê. Sao pay thun cha chếc bình an, tu lơn đay bình an mắc mê. Cốc cà pư ơi, chân là mày coi đó nè. Mi thong cái kiểu người ta bay ngắm mày không có. Hả? Đây, cái lăng ông hẳn cái nả lông tung. Cũng pia nhưng mà hẳn lấy hồi một hẳn. Song cu sam cu chon nết pang, song pang sam pang chon nết lê. Cái hông chăng lùng thứng là được đấy. Đây. Song cu sam cu chon nết pang, song pang sam pang chon nết lê, bấm nưng mưng dai hả, châu ăn dai châu, châu phúc châu lộc châu sai. Chai pếc pô lông a văng quan a tai nông nằm chai căn sưng kinh sưng gô kỳ căn sung căn ác căn sư căn tồn mưng lùng tam sinh chang lộc tam cốc chang đông. Lê này mưa tăng chang a pang tăng bí sốc châu pang sốc châu pang a lê mô sưng pang tông kinh mưng mưng. Gai đô a đê kinh a bô lông đê phu pê bô lông tông a. Bác ca sâm tưng bốc cai chân ba quan sâm tưng ba cai lê lục nam nhang chín xã tung còn nam nhang soi lai tam. Soi ta mưa say kê tu tam tưng ba soi mưa tu nhà tưng cả cái tụ khó ăn chăng đi. Tưng bấn quan tưng phép tu lầm quan tu ngốc cái tụ khó ăn nè. Chang đi thòng bên mới bay soi ta mưa. Chắc cái này dạo anh này có câu lo hả, cái đứa này có câu chăng đi nha. Cái tụi khảu hát tòi nả mưng tê chăng chêng hả? Cái tê cái miền à. Ngoài bàn tẹc tính song nè, chứ này là mưng tẹc song, tẹc tê là chứ này miền trắng, chân miền trắng nè. Soi ta mưa bác cả mì pang bác quan mì lệ lệ này lục tam châm lục ăn. Sĩ ngột văn sek tí đa cô khâu măn bốc dài chao. Đa pang khâu măn nương măn đa con a năm dài hạt. Mơ nương con a dài hạt châu ăn dài chao châu phúc câu lộc câu sai chai pếc cô lai lai chai quân mục quân sai nhà mạc thầy tân ninh nhân tây bí. Thế này chai căn a tưng chai tưng tưng ngô kỳ căn sung căn ác căn sư căn trộn chai mung nung căn sung chang lục chang cốc chang đông. Thế này mưa tăng căn pang tăng đi lễ sốc cao pang sốc tổ pang lễ mê sinh công linh mê mù. Thế này mưa khay cung tai lục khay cung tai khay cung lục lắn bốc mông cha ba mông sư. Sư mân khay cu ti khan khay yang tê đắc cân đủ sư ma sa cân đủ khay ma tấp. Lai la qua li si lăng ti cung bên bên là nổi đẩy lai đài ti đẩy qua khay bác ti bên con khay bám ti mi phép. Ma ca sâm dưng bốc cai châm ba quan sâm dưng ma cai lệ lục nam nhang chín xa lai tu còn nam nhang soi hương lai tam. Soi ta cân chăng ngạ mi sa, soi hương khẩn chăng lâu tam mi soi sa cân cô chí na nhà, soi ưng mư cô sa na tam. Soi sa cân na tam sắp xin, soi ưng mư u xin ta màn lật mư cân lô cùi cân mư soi lô cân lật mư xin ti lô hoang. Tha ma ca bô căm pa lìn tao, khay mau bô căm tao lìn xì, cặp mư xin xì chích cơ cân mư xích xì châu, bèo cưng bao khay tu nốc tung khay thờ. Bác cha khay sa lích ta cang, bác văn khay sa cang sa kích khay khâu tu mày pên bác có mưng khay khâu tu mày pên mưng ngôn bác bê nà mi sông sư bê năng mi xì ngực. Khong phăn na mì ven na tang, khong ngang mì pếc mà pên nọc tung bên xa pếc cắt phải bên sung chim. Nung năm lay mà khảu sáo mà bác ông, cót năm lay lông khảu sáo nung bác ca. Bác ca tên sô chắp khảu chưng, bác quan tích pưng lưng khảu tam, lục năm lay lay thả mà không con năm soi đảy ưng tí mà khai. Điệp ơi mà liu nè. Liu nè mà thưng khai bác quan, phải nè mà thưng nhà thưng cheng, đi na bác ca, bác ca nẳng công an pao năm, bác quan nẳng công tang pao mòn. Lung năm pao mia tem pao, pao mơ say chông cha ết ninh a. Say chô thôn chi mơ pia bốc pia binh, say chung thôn ninh mơ phá ma phá ma. Pia đảy lai lục bao táp sai, pia đảy lai lên lai con mưng táp ăn say chô tê tốc tê pa cưng mưng tốc mưng pa sơ lục năm pa minh thêm pao. Con này đi tháp 10 nén hương thơm đi. Pao mưa say chô dơng cha nhi ninh, pao mưa say chô nghìn cha ết ninh nha. Mấy mẹ con chị xinh đẹp lắm luôn, xinh luôn. Say chô thôn chi mơ pia bốc pia binh, say chung thôn ninh mơ phá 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 mà. Cái gì cũng đẹp. Khăn mua ở đâu đẹp thế? Mày buồn cười lắm à? Cái gì cũng đẹp vậy, khăn mua ở đâu cũng đẹp. Say chô thôn chi mơ pia bốc pia binh, say chung thôn ninh mơ phá ba phá ma, ba đảy lai lung bao ta khai. Lung đảy lai năn lai con mưng táp ăn say chô tê tốc tê pa cưng mưng tốc mưng pia thử lục năm pao minh thêm pao. Có 100.000 một cái khăn chứ bao nhiêu lắm, khăn láng đấy. Lộc en nô chu cha e la ninh, chơ lục minh on thiếu bố bay, hào quang mê sam quay bố qua, minh on kiêu minh mà phá lung. Minh bao minh bang thiếu lùng tung, nhà phát tế kiêu minh mà trang mà tổ sinh, kiêu minh lùng trang lầu tổ phụ. Mơ sai tê căm miên tương cha, mơ sa tê căm sung tương ca, bác ca tê tốc tê pa cưng mưng tốc mưng pa sư mỗi bên năm nén. Lung năm pao minh thêm pao, lục en vi cha vi sê, sư lục minh ngon thiếu bố bay nhà trang, chắp vào giữa làm gì phải thắp lên. Hào quang lục sam quay bố qua, minh ngon theo minh mà pháp đông, minh bao theo lùng từng pháp kế. Theo minh mà chăng ngã tổ sen, theo minh lông chăng lo tổ phụ, bác ca tê tốc tê pa cưng mưng tốc mưng pa thử lục tam pao minh thêm ma pao. Lục en hoa dâng cha e la ninh, sơ lục minh ngon thiếu bố bay, hào quang mê sam quay bố qua, minh ngon theo minh mà pháp đông. Minh bao minh bang theo lùng từng pháp kế, theo minh mà chăng ngã tổ sen, theo minh lông chăng lo tổ phụ. Mơ sai tê căm miên tương cha, mơ sa tê căm sung tương ca, bác ca tê tốc tê pa cưng mưng tốc mưng pa sư lục năm pao minh thêm pao, pao mơ lục ân nung cha va nung sư. Nhi đang đa nhi sô nhi tên, sư lục minh ngon thiếu bố bay, hào quang mê sam quay bố qua, minh ngon theo minh mà bác ca thâu so na. Minh bao minh bang theo lùng từng bác quan sô chao, bác ca tê tốc tê pa cưng mưng tốc mưng pa sư lục năm pao minh thêm ma pao. Lô en hó hùng cha vào, tê tam đang đang tam sô sư lục minh ngon thiếu bố bay. Hào quang lục sam quay bố qua, minh ngon theo minh mà bác ca thâu son, quan bao quan bang theo lùng từng bác quan sô chao. ꞌMá ca ti tắc ti pá cưng, ꞌmá quan mường tổng mường ca sư lốc nam páo minh tem páo. Páo ꞌmự a hông cha páo ꞌngá sể hốc đang đang hốc sổ páo ꞌmự minh tem ꞌmự páo lục páo hông cha páo hông sể. Săm đang đang tia săm sổ đảy săm sể săm đang đang săm sổ 33 pi ti ninh khốp lục niu a. Hô chăn cha páo chăn sể nhị đang đang ti nhị sổ đảy a 35 pi ti ninh khốp páo minh tem páo lăn bốc hông cha ét đang đảy 9 pi ninh khốp. Nhị đang đảy 6 khốp ti ninh pi páo minh tem páo. Páo ꞌmự lăn bốc cổ a mông cha páo ti mông ti hoi cái lai nó là ti mày. Mông cha páo mông sể săm đang đang săm sổ 20 pi ti ninh khốp páo minh tem páo bốc pi cha ét đang đảy 23 pi ti a ninh khốp bốc cổ cha páo hông sể nhịn cha páo nhịn sể. Páo minh tem páo, páo ꞌmự mường 14, páo ꞌmự tam tổ công ꞌmự 14 tổ công thị trấn Nhiêu Lung đồi lâm sinh pon công. Bản pô răm mê nai, bản pô cai ꞌmự mê cun, tổ tê cun nu bản kin nưng tổ công cun nu pô nưng kin bốc. Chưng ăn chu năng pay cốc cơng quan ti xin phiếu, phiếu nai ti khâu săm tổ ti pay nai ti khâu tam tổ công lục nam âu tổ ký chứng minh nha. Con năm mó tổ công lục chứng kiến sinh ngô tay chao quân cha tin chao chở đăm thâu đăm ni đăm chúng chi thâu ốc cung cha cục ni ổ chủ mi tay. Sia ꞌmự năng a sa năng tên năng tay cun dăm chăn a bên bên sổ ꞌmự tay kê a. Tổ sư thầy sư pháp sư chớ bí bảng quan pháp thuật pháp đạo sang pháp nguyên nhân lục thầy kê ông cha xây nông ông tề. Phiên phép năng song bốc đòn châm năng song hứng song ba tùy đón lê. Đâu rồi, mình rót chè à? Xây kê ông cha xây lông ông tề phiên phép khâu song bốc đòn châm phiên săn khâu song hứng song ba năng song hứng song ba tùy đón lê. Thế này lễ hùng cha châm này châm lục ăn ba này á, chi ngột văn 14, lễ này mà man bốc tai sao, khẩu song hứng song ba giải an. Lễ ta khăn tăng vi thấp cao pang thấp trổ păng lễ mù sưng păng công sinh mê mù. Lễ này khao a mà đông tô pháp ma ác tô say ếch tô nhị chung tam tô si chung a tô chết phép cầu tô. Cốc cung cha lo ti mi ổ chỗ pháp chỗ mi say chỗ ơi, pin phép long tiêu lộ tình trang long tiêu tăng pi tình bi. Cốn nê năng song bốc đòn pang năng song hứng song ba ti đón lễ. Lễ này khao chung pang khao đăm đăm tổ đăm tin đăm chung chi tàu ốc cung cha ba hung sê. Khao tổ tiên câu lộc câu sai câu lộc cải cú ti khăn năng ti đắt lộc lăn pay sở mà đay pay quay mà ngài. Ba xe pay tha mèo kèo pên tha diu câu lộc ti đay lai câu sen câu sai ti đay quam. Khâu lộc hơ lộc chân văn văn mi khâu pức lòng văn mi khâu săn lòng sinh ti da khay lô mưng ma tô thương căn khay lô bố năm ti ma tông. Lô văn ma ti pay bản kín nơ con nam nhằng pay mưng kín bốc si cốc mì minh si tung tâu đay mì tung. Sinh a châu chung lòng kín ngai nai lòng kín lầu nì năng song bốc đón na châm năng song hứng song ba đón lễ. Lễ này chân chư lăn bao hùng cha ba hùng sể săng nì bốc pức lòng tạp sai săng nì ba nam lòng tạp ăn. Chân chư sinh chỗ ma lòng hạch chân văn lộc hạch chừng ti păn ga. Bốc pức lòng ma ba nam ti lòng tư bốc đảy ăn ta ba ti đảy ăn na. Bó tua tơ pên cô ba tang lòng lâu đảy pên ca để pên thúc tha mi chung chi thúc chi. Thầy kê hùng cha thầy lòng thì ăn hỉ năng song bốc đón châm năng trang cai đón lễ tù náo rào ná pay ai náo đay ti ra tân. Ti tèo nhăng mi mu a tia khao thăng mù lung nhăng ti khao sưng bác cả mi mu bao bác cả nhăng nai mi mu lung bác quan nhăng sưng sưng kinh ngai nai lung kinh lâu. Hun nê năng song bốc ti bên chỗ chung năng song mưng song ba bê ra ếch chỗ nhị chung tam chỗ ti chung hà chỗ chết bét tia cầu chỗ. Chỗ ơi năng song bốc ti bên năng song mưng song ba bê ra tu nào rào ná pay ai nào ti ti ra tân. ti cheo nhăng mì lê khảo tưng quan năm nhăng mì pang ti khảo sĭn nẳng măn bốc ti vinh nê ra chưng ngân chủ nẳng pay cúc cưng quan ti sĭn phiêu. Phiêu nai sing khảu tham mì mụ pay nai sing khảu tam mụ sưng a. Mụ mê năng cúc cảu đôn chăm năng song ngưỡng song va ti đon lê lê nai a. Lục đa đảy pin bô lưng đi khu kê bô lưng tông lê nai păng tông chích mê sing păng tông dinh mê mụ. Lê sing năng cúc cảu đon chăm năng cúc cảu đon lê. Mụ mê. Như vậy thì chị à, có cái tên là cái gì ông bảo Thảo, Thảo bảo vậy, cái đứa Thảo Thảo. Ê, năng măn bốc ti đung năng măn đung măn ba ti đi đa. Sao lại 33 tuổi, sao lại 32 tuổi? Một người 33, một người 35, một người được 9 tuổi, một người được 6 tuổi. Thì ai đi đây? Ừ. Vẫn còn tí trẻ nữa. Năng cô gà cậu tí bên năng cốc kiêu lê ta chừng na chủ năng bài. Cốc từng và nó học lớp 3, lớp 4 rồi, nó 7 tuổi. 10 tuổi. Yêu hà đông hà mẫu tung tam xin tay. Năm nay chị em 10 tuổi đúng không? Còn là năm mẫu, năm ngoái 9 tuổi cày dê rồi. Còn là năm mẫu tổng tranh trên chương bên là bạc cả mỏi rừng bên tây đông mỏi. Năng măn bốc đón chăm năng song hương song ba ti đón đề. 32, 35. Năng song bốc ti bên năng song hương song ba lê ra chừng chô năng pay cốc cưng căn ti xin phiêu. Phiêu nai ăn song phak pạc tu song hương pạc tang chừng ăn chô năng pay cốc cưng căn xin phiêu. Phiêu nai xin qua mương thổ ti pay nai xin cá tam tô công. Xe wa xe thi chân niu lung đôi lâm sinh pòn công, sinh thổ công còn phiêng pòn công, sinh thổ công cốc u cẩu mười pòn công, sinh thổ công hà lầu đồng trong pòn công, sinh mơ tí thổ công cốc choan cẩu mười pòn công, thong tham măn thổ ti chất pe tí thổ công. Thổ ki na pạc tang đơn pang, thổ công năng pạc tu đon lê, lê nai lê lục tam chăm nai chăm mơ lục ăn. Ăn nai si hổ văn sip si mi lê cẩu ăn mi pang châu phúc lê chai chao pang chai hàn pang lê mù sưng công sưng mê mù. Lê khao chung pang mơ khao đăm tô đăm tiên nông cha va hồng sê. Lê nai la na bốc mông cha va mông sê hốc đang đang hốc sổ nhị chất bê ti nên khúc. Lê nai mơ cung tai khai mơ cung lục. Ki ba chùa sơn trang bơi hai ba cô tôn nơ văn nai. Cô một cô hai cô ba cô bốn cô năm cô sáu cô bảy cô tám cô chín cô 10 cô 11 12. Mơ cung tai khai cung lục. Hư la na bốc mông cha va mông sê khai cú ti khang khai yang ti đất. Chân na dô sơ ma sa chân dù pay ti ma thắp ón pên tưng lưng pên nằm. Tơ mân văn văn khai cua ti khan khai ang ti đảy đất. Ra lăng cung ri chi lăng cung pên câu lộc ti đảy lai sen sai đảy ca. Khảu năm bô thốc đi cân đai sen sai bô thốc tai ti cân ăn. Thổ ki a năng a pa tăng đón chăm năng pặc tu đón lê. Tu nao dao na pay ai nao nai ti đa tân. Ti teo nhăng mi lê ti khao tưng mi a pang nhăng khao a sinh. Ba ca sinh a dăm a ki ti tăng dăm mang ki lô sư khắt tai ai khắt ba sư khắt tai ai khắt tê. Pi Pi tê va tăng a ma pi pa na tăng a na trưng tốc tắt nao sê cắm pá tổ teng cắm sung tổ bắn tốc nắm khăm lướt tổ tiểu lưng. Sưng chong pháp măn pay chong tay bắn con. Sưng nai nhăng mì sưng pi ốc con nong ốc nem. Sưng tong phung tay phung nam phung pắc phung đủ chung dinh rơ ma nem kem ma đuổi. Ta na bốc ca nhăng mì ta na bốc phung cha ba ong sê. Ê ra đang đang ết sô, văn con thun khúc du ti tang thun nín du ti lô. Rớt ma nem kem ma đuổi nẳng pắc tăng đon pang nẳng pắc tu đon lê. Tăng cân tăng mi ti tăng đi tăng mi song. Năng con ti bổ săng, năng lăng ti bổ nhà, năng pắc tăng chớ pang, năng pắc tu ti đon lê tu nao dao nà pay ai nao nai ra tưng au. Đi thử kha lông bê bóng hùng, đi bộ thử kha lông tận lộ ấy. Sư kha la nhăng mi sư mơ ti lông mây, công khắc nhăng mi công đay ti lông vẫn năng pắc tăng li bên pắc tu lê ra. Tua nao dao nà pay ai nao nai ti ra tưng, đi teo nhăng mi lê khao tưng. Còn nam nhăng mi pang bác quan ti ya khao sing năng pắc tăng ti bên pắc tu lê ra. Chưng chu na pai cúc cẳng quan ti xin phiêu a phiêu nai mư chăng a chăng nung pai nai mư chăng nâu chăng ma. Ninh ơi chăng hưng sa ma pạc ma chăng khay ma lưng xin chăng khay lung khay minh lơ tay chăng khay ma từng quan đăn từng ca. Chăng pay ma tô phủ tô ai tô châm quan tô lau cúc chưng si lan quan bên si a chiêu phương tu lầm quan tu móc từng bấn quan từng phép. Ninh ơi chăng ma chăng tu bầu chăng binh chăng tu khéo tu cơ im coi chăng lùng chính sai chăng a chăng ma song sam chắp chăng ma ác pay binh chăng tung lùng tung kê na pay ma. Phân phân chăng đay ma lê bên, phân phân chăng đay lung đay binh lê ra. Phân phân bồ mi khâu cai ông, phân phân bồ mi chúc cai chư, cũng khâu ký tung chư tung chư ký. Sai khâu quân bốc quân tưng, sai khâu quân kim quân ngân quân ma, khâu khao binh chúc quân ma, khâu quân ma pháp đô, chúc quân lùng quân binh sáp kê, khâu quân ma tướng quan. Khâu quân ma tướng quan, chúc quân nam tướng cả, khâu quân ma chang a chang lau, chúc quân lùng quân binh chang a, khâu quân ma ký xin, chúc quân lùng khao binh ký phàn, quân pay song sam phàn tinh a, khao pay chết pê phàn tinh keo. Tưng ơi khâu quân ma lê bên ai. Chúc quân lùng quân binh lê ra. Khâu quân ma ti bên. Chúc quân lùng khao binh lê ra. Tưng ơi sam phàn mư chăng a tòn binh. Pết phàn mư chăng lau tòn đà. Tòn pay đan lưng xin, tòn pay lùng pay binh lưng tay, tòn pay ma tướng quan, tòn pay luan tướng cả, tòn pay ma chang ha chang lau, tòn pay lùng pay binh chang ha. Tòn pay ma khao kim khao ngân khao hai khao công, tê khẩn song mới nhai bát xì ốc ma đờ lơ. Tòn pay ma khao kim khao ngân khao hai khao công, ký kim ký ngân ký hai ký công a. Văn kim văn ngân văn hai văn công, sang kim sang ngân sang hai sang công. Era quan nhị quan sam quan thi quan, mơ căm kim tòn binh, mơ căm sung tòn đàn. Xe mì cốc cưng cai văn diu sưng than ton bình, diu dân quân ton mà, lăng ơi phần phần ton đấy mà đi đi. Sam phan ton đảy lung đảy bình đi ra, sam phan khửn chang hả hô sam, pet phan khửn chang lau hô mê. Nong năm au ki mê lịch mê ăn ti o không, con năm au ki mê lục mê sam con o khai. Mê mì ti ti chang au, mì châu ti tê châu chang à. Hôn nghi ốc tam vàng sầu chang, hôn dung ốc tam vàng sầu tì. Song nong ơi tam nang. Nè, quên mà. Quay thì quay mà, quay. Quay đẹp đẹp vào này. Song nong ơi tam nang. Quay ở đây xong rồi lại quay ra ngoài kia. Cái này không phải là rau răm, nó kiểu nó lõi. Đang ăn mất rồi. Gốc răng, gốc răng, nó là gốc răng. Cái gì đấy? Rồi, ngồi quay ít coi. Thái Lan mình thì nó đâu có răng cái thầy. Thái Lan bọn mình có gì có keo ăn.